Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa syarif wa azim ala tul'ati zatil mutalsam wal ghaithil mutamtam wal kamalil muqaddam lahutil jamal wa nasutil wisal wa tul'atil haqqi huyyati insanil azal fi nasri man lam yazal man aqamda bihi nawasital farqi la turuqil haqq Wassalamualaikum bihi min ufiali wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba kitabu abadal abidin wa dahrud dahirin adillani wa ankum man jami'il muslimin. Amma ba'du. Kitab sifat 20 lah Habib Usman Batawi. Wujud sudah, ya kah? Nah, dalilnya sudah, baik itu pulang amalannya sudah. Yaitu napa semalam? Nah, ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira, banyak zikrullah, ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Napa semalam zikirnya yaitu zikir lisan, zikir syariah, la ilaha illallah, zikir jahar. Isinya semalam wujud la maujuda bihaqin illallah, la maujuda illallah. Nah, ingatakan tak amalan wujud. Nah, artinya aku kadang memiliki diriku sendiri maupun seluruh alam semesta kadang memilikinya kecuali hanya Allah. Jadi kadang ampun wujud Allah aja seikong. Jadi kemana-mana kada kalumpanan tuh ingat nang sohibul wujud nih toh. Nah, betul kidam semalam dalilnya sudah juga, Qur'annya sudah juga, amalannya itu banyak bersyukur, ya kah? Yaitu mengucap alhamdulillah. Napa jadi Nabi? Alhamdulillah itu bacaan orang ahli surga, penduduk surga. Jadi orang yang banyak membaca alhamdulillah itu berarti ma isyaratkan orangnya tuh ahli surga. Arti surga tuh maripat lawan Tuhan. Kada komplain, kada nang apa nih pusang. Jadi bilanya banyak mengaluh aja hidupnya, mengaluh kasah aja kasana kemari, maka seakan-akan inya melaporkan Tuhan kada baik jahat lawannya. Nah, sedangkan Tuhan tuh apa tadi? Maha baik ya Allah. Nah, apa tadi? Abdul zikri la ilallah wa abdul doa alhamdulillah jadi nabi kita. Sa Abdul zikri la ilallah nang paling abdul doa alhamdulillah. Nah, itu semua. Sampai Nabi Alhammadun ya, banyak tuh babnya. Sampai kita bersembahyang disuruh baca alhamdulillah berapa kali tuh tasbih. Nah 33 ya, kalau kali berapa tuh? Kali 5. Fatihahnya belum berapa kali? 17 rakaat, 17 kali. Maka sayugianya muntung kita enang rancak membaca alhamdulillah, banyak ima ingat akan nikmat Tuhan aja. Jangan mengitakan bala. Jangan menginginkan nang nikmat sidin bari aja. Nah, kebaikan Allah aja nang kita ganang hari-hari tadi. Ini kada nang diganang nang masalah-masalah rumah tangga, kehidupan, gawian, BBM naik, napa lagi nih? Anak buah kada karuan tampuh ya kalau. Nah, itu mulai nang cagar darah tinggi, stroke macam-macam, dijauhkan banget itu. Makanya ilmu tauhid, ilmu tasawuf ini gunanya memanage hamba ini ya, kalau mengelola hati kita nih, nah supaya jangan sasat, supaya teratur jauh daripada penyakit-penyakit batiniah atau ruhaniyah tadi. Di antaranya penyakit ruhaniyah tadi pusang, galau, nah, banyak masalah, curhat kesana kemari lu status, curhat akhirnya jadi curat. Nah itu makanya jurang sesedangnya jeneng curhat tuh. Innama asku bati wa huzni ilallah. Nabi Yakub melajari tadi. Aku mengadukan susah aku duka citaku hanya kepada
Allah. Wasta'inu bisobri wassalah. Bila minta tolong lawan Tuhan, sabar lawan sholat. Ya Allah, nah, sudah ada solusinya. Ada haru-haru di status pina 24 jam puninya aja nang kusang. Nang membaca tuh mempersetes juga. Bako sudah juga sebenarnya replay sedikit sepalihan nang kada turun ya kalau jadi kada inget anu kita tinggal. Qurannya sudah juga. Nah, nang kakal hanya Tuhan, ya Allah, nah hidup hanya Tuhan abadi. Selain Allah cagar mati. Innaka maitun wa innahum maitun. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nah nang cagar nang bahinak cagar bulikan semuanyaan. Pokoknya nang alim kan nang sugih kan nang bungul kan nang miskin kah pejabat kah rakyat jelata kah bila ingat mati maka bagus. Ini nang ingat mati ini tamak, serakah, culas, nipu orang, jolim, macam-macamnya lagi nya kan ingat mati. Pun orang punnya juga aja nah itu bang. Dan orang ingat mati tadi makanya akan membanyaki semalam napa istighfar kembali kepada Allah tadi. Mun hakikat pulang nih zikrul maut ini artinya mutu qabla antamutu tadi. Matikan dirimu sebelum mati. Nang Abu Bakar Siddiq sahabat Nabi kita mintuhan Nabi kita digalarin apa mayit bajalan itu. Imbah itu pulang wujud kidam bako mukhalafah lil hawadis. Nah, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Bahasa bahari, nah ini kadang-kadang ini kada mengartinya. Bahasa bahari nang tercatat di kitab Melayu ini bersalahan Allah Ta'ala bagi segala nang baharu. Nah ini bingung kan ini, udah pahamnya. Nah jadi translitakan aja nang bahasa ini nang simpel nang mudah dicerna akal bubuhannya. Arti mukhalafah lil hawadis itu Allah Ta'ala itu kada kawa disamai oleh ciptaan-ciptaannya. Nah, pintangan ulahan Tuhan aja bulah cucu tungau siapa nang kawa menyamai? Tungau tuh bisi cucu. Hah? Bulah burung, makhluk meniru sesamaannya aja. Nah, bisi akal, bisi pikiran, bisi perasaan, bisi roh ya kalau. Nah, apalagi mula kantut bang siapa yang bisa? Artinya Tuhan itu kada kau disamai, kada kau disaingi Tuhan itu. Kalau kan anak menyaingi jadi Allah Ta'ala juga nih pepariannya. Allah Ta'ala misalnya kada pemakanan juga. Allah Ta'ala kada bekawinan juga. Allah Ta'ala kada beguringan, kada becarian juga. Bah itu kehendakan jadi Tuhan tapi upau ada kau ya kalau bulu salambar sebilah aja tapacul kita kada kau membulikakan apalagi maulah. Nah mustahil Allah Ta'ala itu sama lawan nang inya ciptaannya tadi. Artinya makhluk-makhluknya mustahil Allah Ta'ala itu kawa disamai. Dalilnya apa jar? Laisa kamislihi sayun. Ini nang potongan ayat lah. Nah, ini surahnya surah Asy-Syura ayat 11. Surah Asy-Syura. Fatirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa minal an'ami azwaja yazra'ukum fih laisa kamislihi syai'un laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Ayat lengkapnya cuma diambil sepotong. Tiada seperti misalnya sesuatu. Salah kata kayak itu kalau artinya sesuatu apapun tidak dapat menyamainya, menandinginya, menyerupainya.
Kadamun salah pahamnya dan gagal paham memaham ayat nih. Tuhan tuh jar di atas kada, di bawah kada, di dalam kada, di luar kada, di dunia kada, di akhirat kada, di surga kada, di neraka kada, tapi ada. Kalau segila tuh orangnya. Mbah di dalam kada, di luar kada, tapi ada aja. Nah kayak apa memaham? Di dunia kada, di akhirat kada, di surga kada, di neraka kada, tapi ada. Nah itu lucung otak kita memaham, stres, overdosis jadinya. Padahal maksud ayat ini nyaman benar. Tuhan itu artinya kada bertempat di satu tempat, tapi dia ada meliputi di semua tempat tadi. Semuanyaan tempat tuh diliputi Tuhan. Nah dalilnya apa? Wa kana Allah bikulli syai'in muhita. Adalah Allah Ta'ala itu muhit. Nah, liput. Nah, liput tadi. Kalau lagi nepin ada nang tak salah memaham di dalam kadanya, di luar kada, di atas kada, di bawah kada, kanan kada, di kiri kada, di dunia kada, di akhirat kada, di surga kada, di neraka kada, tapi ada aja. Nah, itu konslet itu kada lawas. Berarti gagal pahamnya. Jadi Allah itu liput. Nah, itu. Jadi pahaman nang nyaman, nang rendah dosisnya jadi kita mau tadi inilah. Artinya Tuhan tuh kada ada sesamaannya tandingannya. Di ayat nang lain apa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah itu tuh sama tuh arti dari sakamisli tadi. Tidak ada sesuatu pun yang dapat menyamainya. Af'alnya, asmanya, sifatnya, zatnya kada nang kau menyamai. Tuhan kau menerbitakan matahari mulai apa? Masyrik, timur lah, timbul matahari, itu meninggal makan di maghrib barat. Nah ada yang kamu menyamai sidin, ayo bang balik, timbul kan di maghrib, tinggal makan di timur. Nah kata kawa, kata nang kawanya menyamai tadi. Bukti Allah Ta'ala itu laisa, kadada duanya. Kadusa ka Allah Ta'ala ciptaannya aja kita pinanlui bidik-bidik. Ini berapa miliar jumlah manusia nih. Ini adalah nang sama nah nih. Sidik jari. Makanya di kepolisian ya kalau data pengenal wajib nih perbankan apa semuanya nah bacacap nih kalau. Wah ini di HP ada owner nih tuh. Apa tuh? Apa bahasanya Pak? Bah diingat juto in the sky in the spoy apa in the sky in the spoy. Ini absensi perusahaan wajib pakai sidik jari juga kalau itu data diri itu berapa miliar ciptaan Tuhan nih. Nah, karena nang samanya sidik jari. Ini pulang apa nih? Nah, nang di dalam nih apa nih? Retina mata. Karena nang samanya. Nah, nang kamber kebiaran nang kamber apa? Kamber siam kamber apa lagi? Laki bini kayak apa aja kambernya tatap beda, tatap lesa. Nah, ada sama. Ayo, kayaknya Allah Ta'ala nih bintangan makhluknya aja sudah laisa kamislihi, kada duanya, ahad semuanya. Kalau ini mazharnya kenyataan Allah Ta'ala nih makhluknya ini semuanya ahad, menunjukkan keahadiahannya tadi, keasaannya, artinya tunggal kada samaannya. Ya, jempol yang ini nah, ya Allah. Dengan bahasa handphone tuh tenang betikap di belakang tuh di muka aja. Passenger jangan pakai inget. Nah, ya. Wah ini pulang muha pulang tahunnya sudah keluar nang Android mun iPhone sudahnya. Nah aja muha jadi pasportnya model pinandun pegustiannya bila lain muha nang ampunnya kan maunya terbuka. Wah tetap duitnya gencanggih juga tuh. Pas Face ID lah. Nah, ini kan si jari dia kalau ayo pian. Siapa nang kau mikirkan urat jempol nang ini nah, maka lain bentuknya. Ayo berapa miliar. Maka patut bagi mukmin nang mu'taqid, artinya mukmin nang arif billah, nang sudah kenal Allah itu mukhalafah lil hawadis, kadadak
sasamaannya, kada tatandingannya, kada duanya bagi nang semunyaan makhluk ini, bahwa inya banyak memberi atau mengucap kalimat tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi al-muallif musannif kitab ini sidin ma apa kita mendoktrin lewat ilmu kalam, teologi atau ilmu tauhid, yaitu wujud dengan membaca la ilaha illallah, kidam membaca alhamdulillah, baqaw membaca astagfirullah, mukhalafah membaca subhanallah. Jadi syarat zikrullah semuanya tasbih, tahmid, takbir ya kalau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, pegerang arti tasbih itu, nah, asal katakan sabbaha yusabbihu tasbihan, bahwa musabbihun wadaka musabbahan, mensucikan diri. Mun ka kita ya Allah ya nang bebersih itu ya kah, mandi, ya kalau wudu, istinja, taharah. Nah, kalau Tuhan arti takdis tasbih di sini kita jangan ada etikot di hati Tuhan itu, misalnya culas, jolim tadi, kada kasih sayang. Nah, punya nang sifat-sifat tercela atau kekurangan itu jangan ada di utak di pikiran kita. Ingatkan Tuhan itu kamal, sempurna, zul kamalat ya Allah. Nah, maka berhubungan dengan tasbih ini, nah, di Quran itu ada 7 surah nang diawali dengan kalimat tasbih. Pertama surah Al-Isra. Ya kah? Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram minal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Nah, maha suci Allah kalau. Nang kedua surah Al-Hadid. Nah, diawali dengan tasbih juga. Sabbahalillahi ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Nah, bertasbih bagi Allah nang di langit di bumi. Nah, jadi bunyi-bunyian itu mun kita kada paham, maupun itu aja bunyi jangkrik, bunyi kucing, bunyi anjing, bunyi burung, itu kita bungul bener ya. Padahal mereka bertasbih dengan tasbihnya masing-masing, memuji Allah dengan caranya masing-masing. Nah, jadi orang mendengar bunyi napa gitu, ingatnya, oh tasbihnya bertasbih, berzikir memuji Allah Ta'ala. Nah kayak itu orang nang pinandu lawan Tuhan. Jangan burung kulenya nanti kanang. Nah, ada belum nang mati nih jangan. Tetanggarnya ya. Nyebut tasbih. Nang ketiga surah Al-Hasyr. Sabbahalillah ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Nang keempat surah As-Saff. Sabbahalillah juna ma fis samawati wa fil ard wa huwal azizul hakim. Nang kelima surah Al-Jumu'ah. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard al malikil quddusil azizil hakim. Nah, bertasbih juga tuh nang di langit nang di bumi. Nang keenam at-taghabun. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, nang memiliki kerajaannya kalau langit dan bumi. Nang ketujuh al-a'la. Ancak kita baca bila Jumat atau malam Jumat. Sabbihisma rabbikal a'la. Nah, 7 tuh. Nang di awalnya kalimat tasbih. Ada juga pulang kalimat tasbihnya di belakang. Hamleh awal dan akhirnya kalau diantaranya dalam surah Al-Ahzab 41. Ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Nah, wasabbihu ya kalau di akhir tuh. Dan tasbihlah, sucikan Allah waktu pagi dan petang. Mbah itu apa lagi
Wa minal laili fasabbihhu wa idbaran nujum. Surah At-Tur. Ini nadang dulu. Ini ayat anunya lah Al-Ahzab tadi menyatakan bahwa orang baiman disuruh banyak zikrullah dan bertasbih pagi dan sore. Nah, ada 7 nang dibuntut nih. Nah, surah At-Tur lah pertama tadi. Wa minal laili fasabbihu wa idbaran nujum. Di Bapak di keheningan malam, ujung malam kalau bertasbihlah kepada Allah dan waktu terbenam bintang atau fajar. Yang kedua surah Al-A'raf. Innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Nah, ya Allah. Yang ketiga fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Kalimat subhanallah tasbih tuh. Yang keempat surah Al-Waqiah fasabbih bismi rabbikal azim. Yang kelima wa innahul haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Al-Haqqah. Apalagi mbah itu innal ladzina 'inda rabbika yastaghfiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa yasjudun mbah itu subhanalladzi bi malakutu kulli syai'in turja'un fasabbih bismi rabbikal azim. Mbah itu pulang fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Nah, kita ini kadang mengikihi benar di Quran itu ya, kalau menurut bahari pian berapa jumlah alif dalam Al-Quran, berapa jumlah ba, berapa jumlah ta, dicarinya benar, berapa baris fathah, berapa baris kasroh, berapa dommah, berapa sukun matinya, berapa sudahnya alif bata adalah berapa nama Allah di Quran disebutkan, berapa nama Muhammad disebutkan, berapa nama Ahmad disebutkan, berapa titik di Quran. Ayo orang bahari laniknya mengaji. Nah, ada kita surah aja kan bilang terpuntal-puntal ya kalau. Nah, ini sedikit keset tasbih ya kalau. Nah, jam berapa gerang nih? Bahaya nah, jam 12 sudah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalimatan khafifatan 'alal lisan, thaqilatan fil mizan, habibatan ilar rahman, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdih. Ada 2 kalimat yang ringan yang Nabi diucapkan di lidah tapi berat timbangan amalnya dan disukai Allah, yaitu kalimat subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kita sembahyang atau tinggal ada subhanallah ini. Rukun apa subhana rabbil azim. Ya kah? Anu sujud subhana rabbiyal Allah. Jadi kita kalau melupakan kita tasbih, tahmid, takbir itu udah kawa. Wa qala ta'ala man qala subhanallah bihamdi fi yaumi atmarra, siapa pulang nama membaca subhanallah bihamdi sehari itu 100 kali, khuttat khotoyah wa in kanat la zabadil bahari atau kama qala sallallahu. Siapa yang membaca subhanallah bihamdi 100, maka Allah akan menghapus kesalahan dosanya meskipun sebanyak buih lautan. Hadis Bukhari Muslim. Hebat kalau. Dan lagi subhanallahil azim bihamdi itu apa jar? Gurisat lahu nakhlatun fil jannah, ditanamkan baginya satu kurma di surga. Nah, dan ada pulang yang bagus nah supaya kita ingat. Terhindar dari penyakit yang berat. Nah, ini ada kisah Qabisah Al-Makharik radhiyallahu an berkata, sahabat Nabi lah, aku mendatangi Rasulullah SAW atau itu Rasulullah SAW pekol. Nah, ya Qabisah maja abik. Lalu jar Nabi, apa yang menyebabkan kau datang tadi? Qultu, maka ulun jawab, kaburat sini ulun tuha sudah, kan kaburat sangat besar usiaku, apa aja kita tua renta sudah aku, ulun tuha sudah wahai Rasulullah, waraka azmi tulang ulun apa aja kita, apa nih rakane tulang nang kadak kuat gitu napa, jabuk lah lapuk rapuh lah,
Fa ataitu kali tu'allimani ma yanfa'anillahu ta'ala bih. Ulun datang mempienne supaya pian memadahi ulun melajari ulun nang bermanfaat. Mudahan Allah memberi manfaat apa? Faqala ya kau bisa Nabi kita bersabda. Tidaklah engkau lewat mahat bihajarin dengan batu wala sejen dan pohon-pohonan wala madarin dan samuan dinding illas taghfaralak kecuali pasti mintakan ampun bagimu ya kau bisa idza shallaita subuh hai kau bisa apabila engkau sembahyang subuh baca 3 kali subhanallahil azim wa bihamdih tu'afa minal ami wal juzami wal falaj. Nah, apa jar? Jika engkau membacanya maka engkau terhindar dari penyakit kesedihan, ada jubuta ya kalau itu lumpuh dan pendarahan otak atau stroke. Nah, 3 kali. Subuh baca 3 kali aja. Mun kayak itu mbek aku sembahyang aja mun membaca subuh juga. Makanya guru-guru bahar itu bila melajari wirid-wirid itu pasti membacanya imbah bahyang. Itu bangun bahar itu. Dia nak tangguh kayak itu juga imbah bahyang membacanya. Ada juga mandelakan jimat pas terkait dia apa? Terkait di pagar jepit. Pas kada tangguh lagi. Nah, artinya pemeliharaan Allah Ta'ala itu lebih baik. Fallahu khairun hafizuhu wa arhamur. Ini itu amalan apa tadi? Mukhalafah lil hawadis. Banyak kita sebenarnya tadi banyak zikrullah juga ya kalau contohnya Nabi siapa yang diuntal iwak apa tuh? Nabi Yunus, kenapa dibaca sini? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu digalarin apa aja? Zikir iya juga, tasbih iya juga. Zikir tasbih Nabi Yunus. Malahan 3 tuh minaz zalimin tuh bakal aku banyak dosa tuh. Berarti tuh zikir, tasbih, istighfar ya kalau. Nah, makanya bila membaca itu 100 sehari semalaman dikabulkan Tuhan hajatnya aja. Nah itu pokoknya kita nih pengoler membaca kayak apa? Kabul hendak berusaha koler. Sampai sambungannya qiyamuhu bi ta'ala binafsihi kita pulang.